بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ткъе муьлха ду яра, 32-гӀа ду хьадис ду яра. Ӏумдатул Ахькам чохь цӀано яр дуьйцуш дара вай, юха лийчар дуьйцуш дара вай, лийчар дуьйцуш дара вай, лийчарах чекх ца девллера вай. И лийчар муха хуьлу, цуьнан сифат муха хуьлу, и тахана а вай, Ӏан Умми Саламигара хьадис ду, тахана Делан Элчанна хӀусамнана ю иза, вай нана ю иза, Умму Саламас дийцина хьадис ду. И ша волчохь йолуш, Делан Элча ша волчохь волуш, ша йолчохь волуш, Умму Сулайм бохуш йолу хьайнех кеара, Аби ТӀалхьай зуда хилла-кх иза. Аби ТӀалхьай хӀусамнана еара, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله, аьлла-кх цо. يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق. И сийлахь волчу АллахӀана а и оьшуш долуш долу, бакъ долуш долу хӀума дуй, динах лаьцна долу, иза дийца эхь ца хета, аьлла цо. Иза дийца эхь ца хета сийлахь волчу АллахӀана, аьлла. Иза АллахӀана масал далийна цо. И АллахӀана а бакъо хатта дезаш долу хӀума ду-кх иза. Хаттина иза, масалан, зударшна тӀе а бохуш, Делан Элчанга зударий вопрос хоьттуш ма хиллий, женский вопрос дуй, масалан, цӀийнах лаьцна хуьлуьйтуш, кхидерг хуьлуьйтуш, тӀаккха иза Делан Элча воцург кхин дийца саг ца хилла, тӀаккха иза иштта хаттар, эхь хеташ долу хаттар дуй, нахана юкъахь лелаш долу, эхь хеташ долу хаттар, тӀедеъча цара иза олуш хилла-кх цунна. إن الله لا يستحيي من الحق олуш хилла-кх цунна. АллахӀ Дала бакъо хьагойта а эхь хеташ вац аьлла, олуш хилла-кх цара. И ши хаттар даллалц вступление ю иза, Делан Элча кечво, ша лур долу хаттар эхь долуш хаттар дуй, ша луш долуш долу хаттар эхь долуш хаттар дуй, билгалдоккху цо. Иштта а, и вай дин чохь, и вай цӀано яр ди хуьлийла, и зудчуьнца, боьрша стагца царна юкъа йолуш меттиг. И ша мел дага а Делан Элчанна дийцина ма дуй иза. Иза эхь далехь Делан Элчанна дуьйцур дацара иза. Иза эхь далехь Делан Элчанна дуьйцур дацара иза, товш дацахь Делан Элчанна дуьйцур дацара иза. Дала цунна амар дина иза хьадийца аьлла. Вайна хаа дезаш ду иза. Хьуна ца хиъча эхь ду иза, хьуна хаарх а, эхь ладогӀарх а, ахь иза Ӏамадан гӀертарх а иза эхь дац. Иза ца хаар ду эхь. Хьарам а, хьанал а шена ца хаар ду эхь. ТӀаккха цо аьлла-кх: هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت, аьлла-кх цо. И буьйсанна а, боьрша стагана а, зудчунна а гуш долу гӀан дуй? Буьйсанна а, боьрша стагана а, зудчунна а, и ша марзо оьцуш санна гӀан го-кх цунна. Ша марзо оьцуш санна гӀан го цунна. И гӀан гича, и гӀан гинчул тӀаьхьа а, и самаяьлча, и зуда лийча езий аьлла хаьттина цо цуьнга. И гӀан га а гина, и эхь долу гӀан га а гина, и самаяьллачул тӀаьхьа и зуда лийча езий аьлла хаьттина цо цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم», аьлла цо, лийча еза. Лийча еза, إذا رأت الماء, аьлла, и цунна хи гучудаьллехь аьлла. Оцу зудчунна хи гучудаьллехь, хи арадаьллехь, и зуда лийча еза аьлла Делан Элчано билгалдаьккхина цунна. ТӀаккха и оцу хьадисгахь юха, кхечу риваятгахь догӀу, и Умму Саламас элира аьлла, Умму Саламас инкарло еш Делан Элчанга аьлла-кх: «Я Расулаллах, зудчун хи долу», аьлла. Зудчун хи долу аьлла, ша марзо эцна яьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «نعم», аьлла. «نعم، تربت يمينك», аьлла-кх цо. تربت يمينك бохург, церан иштта цхьа човхош олуш хӀума ду-кх иза, цхьа мо олу цунах, елла хьо олу, иштта хӀума ду-кх иза, дац Ӏарбоша човхош олуш хӀума ду иза. تربت يمينك فبما يشبهها ولدها, аьлла-кх цо, цо дина долу бер цунах тера хӀунда хуьлу аьлла хета хьуна, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу зудчунах. Цхьадолчу хенахь зудчух тера хуьлу бер, цхьадолчу хенахь боьрша стагах тера хуьлу. И цундела а Делан Элчано билгало яьккхина, билгало йина, и зудчунна а и марзо хуьлий, и марзо йина яьллачул тӀаьхьа иза паргӀато йолий боьрша стаг санна. Иштта а, окху хьадисгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина оцу зудчун долуш долу хьал. Зудчун долуш долу хьал, боьрша стага, масалан, гӀенахь гӀан гина, и гӀан га а гина, и эхь долу гӀан га а гина, и самаваьллачул тӀаьхьа цунна хи гича, цунна хи гича, шен дегӀа чуьра арадаьлла хи гича лийча веза-кх цунна. Иштта зудчун хьукам ду. Иштта зудчун хьукам ду, цунна и марзо сов яьлла, и цунна хи арадаьллехь, иза а боьрша стаг санна лийча езаш ю, цунна тӀаьхьа а хи тӀера даккхар тӀехь ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза. ТӀаккха а, и цунах а вайна билгалдолу, и зудчунна а, боьрша стаге а цхьатерра и марзо хуьлий, и марзо хиллачул тӀаьхьа цу шинне а паргӀат даьллачул тӀаьхьа лийча дезаш хилар а вайна билгалдолу окху хьадисгахь. И цул тӀаьхьа вайна билгалдолу АллахӀа, сийлахь волу АллахӀа, цуьнан сифатах сифат хилар, эхь хеташ хилар. Эхь хеташ хилар цуьнан сифатах сифат ду, хӀунда аьлча цо иза хьахдина, цунна бакъо дийца Товш доцуш долу дийца хӀума Аллахьан эхь хета. Амма дийца дезаш долу хӀумана Аллахьана эхь ца хета аьлла, билгалдаьккхина цо, цундела вай кху хьадисгахь а билгалдолу, анна Аллахьи сифатах сифат ду эхь хеташ хилар. Аллахьи сифатах сифат ду эхь хеташ хилар. Иштта а, и кхуза хьадисгахь а вайн билгалдолу гӀиллакхаца вистхилар, ша цхьа хӀума дийцале, цхьа эхь долуш долу хӀума ша дуьйцучу хенахь дийцале, дийца волавалале, и хӀума дӀахаийтар цунна. И шел воккха саг валехь, я Ӏилма долуш саг валехь, тӀевахча хатта ма дезий цунна иза, масалан, зуда яц-кх цигахь цхьаннахь и хатта. И тӀаккха и цунна тӀе нисъелла, иза хатта дезаш хилахь, цо шен хаза гӀиллакхаца йолало иза. Цо хаийтина-кх Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хоттуш долу хаттар а, иштта товш доцуш долу хаттар дуй, и цундела шена тӀера эхь дӀадоккхуш мелла а, шен мелла а паргӀат йолуш цо иза Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду: «والحمد لله رب العالمين».